O dujto lil sas ramome kaj khangeri ande Smirna. Kadea khangeri sas de sa čhinuime aj našadi pala pesko pačamos ando Jezus. Aj te musurisarasa e khangeri kaj si adžes la khangereasa anda e Smirna, dikhas ke e khangeri adžes ažukerel te žal lake sa mišto aj šukar. Numa so phenel e Bibla, si vareso kaver. Ke e khangeri anda e Smirna halas ek baro čhino, aj o Jezus ande kado lil phenel lake inke ke lako čhino si te žal angle. Aj de pa kado šaj sičhuvas, ke ame trubul te bešas ando pačamos, aj te inkeras ame čače le Jezusosa, vi ande le laše džesa, numa vi ande le čhore. Aj o Jezus prezentil pe la khangereake sar o angluno aj o paluno, kaj sas mulo aj trail. Aj ande kado kaj vo prezentisajlo sar o angluno aj o paluno, sikada pe pes sar eternal kana godi aj o Del. Ke kadea si sar prezentisajlo o Del ando Jezaja 44:6. Aj ke vo mulo aj akana trail, kadalasa vo pomenisarda lenge ke vo mulo pala lende, aj ke vo nakhlo o merimos, aj akana trail, ke la amartia naj lači soske putiara pe leste. Aj te thasa ande than leske duj anava kaj vo prezentisajlo lenca la khangereake, anklel o eternal žuvindo Del le skepimasko, kaj si opral pa o merimos. Aj kadalasa da o Jezus zor la khangerea ande pesko čhino kaj nakhenas pala leste, ke mukla la te žanel, ke vi te avela ke von meren, te na daran, ke vo si o Del kaj si opral pa e amartia. O foro Smirna sas desa loyal aj čačo karing e Roma, aj rudžilas pe ka le hohamne devla aj ka lake amperaci. Numa sa kadea sar ando Efesus, le kristianuri kadale foroske či kerenas kado, aj phanda džilo vi lenge sa le buča le trajoske, aj vi lengo bizneso. Numa ande kado foro cira maj zurales. Ke ande kado kaj von či rudžinas pe ka le amperaci, vužem azbalas ka e politika le foroski, ke von či inkerenas pe loyal aj čače karing e Roma. Aj ande kado aresle te čhora von. Numa o Jezus phenel lenge ke von le barvale. Aj de pa kado šaj dikhas, ke o čačo barvalimos naj te avel le manušes love, numa te avel tut o Jezus ande čiro trajo. Aj e khangeri halas čhino pa svako rig, aj sas vi uni manuš kaj nas čače židovuri kaj čhinuinas la khangerea. Aj o Jezus phenel pa lende, ke von si e khangeri e židovisko kaj bušol sinagoga, numa le dušmanoski. Aj de pa kado šaj dikhas, ke kon amil pe ka e khangeri le Jezusoski, naj vuži džela, ke e khangeri si o stato le Jezusosko. Aj kadea žal angle o Jezus te phenel la khangereake pa lako čhino kaj voj si te nakhel. Numa te na daral, ke o dušmano si te phandavel unen anda lende, aj si te thol le ande temnica kašte te aven zumade. Aj e khangeri si te nakhel čhino tela 10 džes. Aj kado čhino kaj nakhla e khangeri tela 10 džes, dikhas ke si jekh dublo tolmačimos pe kado, aj kadea si ande le profesii. Jekh data dikhas ke kado bušol čačes 10 džes, numa ando profetik bušol kado 10 berš. Ke ande profesia jekh džes si jekh berš. Aj kado šaj arakhas ando Numeri, 4 Mozes, kapitulo 14, verseto 34. Aj ando Hezekiel, kapitulo 4, verseto 5 aj 6. Ai angle phenel lenge o Yesus te beshen lesa chache ji ande martia, kado bushol te na den pe lestar palpale ande le gesale phare. Numa te trubula te meren pala pengo pachamos ande leste te keren kudo. Ai vo si te del len yek korona le trayoski. Ai phenel te thas kan kaso o Duho phenel le khangeriange. Kudo kon nerila opral, chi azbala les e duito martia. Katse dikhas ke dui merimata si. E pervo si le statoski, ai e duito si le hasarimaski lakrisaki. Ai kado bushol ke kon beshela chacho le Kristosa ji ande martia, chi avela doshalo angla e kris kai avela pala o merimos le statosko, numa avela les o trayo kai shoha chi getola. Ai akana dikhas kai malavel e khangeri anda e Smirna ande e vrama e profetik. Dikhas ke ande e historia la khangeriaki, o duito kotor la vramako, kai la pe de katar o bersh 100 ji kai 320 varekai, mazol but pe khangeri anda e Smirna. Ke tela kadia vrama e khangeri sas zurales chinuime ai nashadi. Ai le 10 ges kai angle le 10 bersh ke sas te halchino e khangeri, sas mashkar o bersh 303 ji kai 313. Ai so sai si chuvas katsar si ke ame trubul te beshas chache le Yesusosa, vi ande le lashe gesa, numa vi ande le chore.